פיין, אונז האלט מיר דא אין די משנה דף כ"ז עמוד ב', און ס'קומט היינט זייער א fun דף. מ'גייט רעדן וועגן קרובים. so, מ'ווייסט, איך מיין משה חיים האט נעכטן געפרעגט ווען מ'גייט רעדן וועגן פסולי קרובים, איז דא איז עס. And you might regret האט עס געפרעגט. לאמיר גיין, זאגט די הייליגע משנה, ואלו הן הקרובים. דיזע זענען די דאזיגע קרובים וואס זענען פסול, מ'ווייסט אז קרובים זענען פסול, אחיו, דיין ברודער, אחי אביו, דיין טאטע'ס ברודער, אחי אמו, דיין מאמע'ס ברודער, יעדע ווארט וואס דו גייסט add ן גייט דיך קאמפליצירן, so לאמיר בלייבן מורא'דיג focused, okay? אחי, נאכאמאל, יעצט גיימיר אנהייבן נאכאמאל. אחיו דיין ברודער, אחי אביו דיין טאטע'ס ברודער, אחי אמו דיין מאמע'ס ברודער, בעל אחותו איז דיין שוועסטער'ס מאן, בעל אחות אביו איז דיין טאטע'ס שוועסטער'ס מאן, בעל אחות אמו איז דיין מאמע'ס שוועסטער'ס מאן. בעל אמו, דיין מאמע'ס מאן, חמיו, דיין שווער, גיסו, איז א שוואגער, איז וועלכע שוואגער איז so א שוואגער מיינט דא אין די case מיינט עס דיין שוועסטער'ס מאן, okay? ניין I'm sorry, דא גייט עס מיינען, בעל אחות האט מען שוין געזאגט, רעדט מען פון דיין שוואגער פון דיין ווייב'ס זייט, יא meaning דיין דיין ווייב'ס שוועסטער'ס מאן. הן, די מענטשן וואס אונז האבן געזאגט אין די משנה, בניהם זייערע זיהן, און וחתניהם און זייערע איידעמער. וחרגו לבדו, און ווען עס קומט צו א step קינד איז עס לבדו. Again, האסט א משפחה, און לאמיר שוין יעצט אויסרעדן ווייל די גמרא גייט נוצן א סיסטעם אויכעט, א פארמיולא פאר דעם, און דאס הייסט ראשון שני שלישי רביעי חמישי. So, אונז גיימיר פראבירן עס צו מורא'דיג simplify ען. ס'דא ס'דא די nuclear family, so ס'דא לאמיר אנהייבן מיט צוויי ברידערס, צוויי ברידערס איז ground zero, דאס איז ראשון בראשון, okay? ראשון בראשון איז צוויי ברידערס, יעצט יעדע יעדע ברודער האט א זון, א טאכטער, און יעדע טאכטער איז חתונה געהאט, okay? לאמיר עס, האסט די map אין דיין קאפ? ס'איז דערווייל גאנץ simple, so צוויי ברידערס, פיין, יעצט די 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 צוויי ברידער זענען א ראשון בראשון, יעצט די טאטע'ס ברודער צו זיין nephew איז א ראשון בשני, די צוויי first cousins איינער צום צווייטן זענען, קענסט נישט קרעכצן האלב וועגס אריין אין די משנה, דאס איז דאס איז נאכנישט אזוי קיין, איז א שני בשני, יא? איז א שני בשני. איין מינוט, so דאס איז, so דאס הייסט א שני בשני. יא? יעצט, וואס איז מיט די, לאמיר זאגן, די, די, דיין טאטע'ס, די, די, די טאטע'ס ברודער דא, צו זיין nephew's זון, meaning זיין א עלטער פעטער, א עלטער פעטער איז א ראשון, ווייל ער איז ער פון די nuclear דאס, דער ראשון בשלישי. Okay? עס איז נישט אזא קאמפליצירטע סיסטעם. Very good. יעצט, צוויי first cousins איינער צום צווייטן איז א שני בשני. יעצט דו צו דיין first cousin's זון, meaning א first cousin once removed, איז א שני בשלישי. Very good. Very simple. יעצט, so וואס אונז רעדן מיר דא איז, אין די משנה האבן אונז געברענגט א bunch פון קרובים, און מען האט געזאגט אז אלע די קרובים וואס אונז האבן אויסגערעכנט נישט נאר זיי זענען פסול, הן ובניהם וחתניהם. דאס בעצם דארף א white board, ס'איז אבער הן ובניהם וחתניהם איז אז לאמיר נעמען any one אין די משנה, יא האסט מ'האט מ'האט געזאגט אין די משנה אז דיין דיין מאמע'ס ברודער, דיין מאמע'ס ברודער איז פסול לעדות, איז דיין מאמע'ס ברודער איז פסול לעדות, דאס איז הן, בניהם מיינט דיין ערשטע cousin פון דיין מאמע'ס זייט איז פסול פאר דיך, און חתניהם מיינט אז ווידער דיין ערשטע cousin נאר אנשטאטס בניהם חתניהם, אז דיין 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 מומע, יא דיין מומע'ס זון און דיין מומע'ס איידעם זענען ביידע פסול לעדות פאר דיך. זייער זייער simple. גיימער ווייטער. וחרגו אבער איז לבדו. א שטיף קינד, דאס איז נאר לבדו, דארט זאגט מען נישט הן בניהם וחתניהם. דאס איז נאר אויף די שטיף קינד אליין, אבער בניהם וחתניהם נישט. פיין, אמר רבי יוסי, זו משנת רבי עקיבא, אבל משנה ראשונה איז דודו ובן דודו. יא? איז דאס איז נאר א דודו און בן דודו, דאס מיינט וכל הראוי ליורשו וכל הקרוב אליו באותה שעה. So וכל הקרוב אליו באותה שעה איז א צווייטע זאך, אבער וכל הראוי ליורשו, אז משנת רבי עקיבא איז געווען אז נאר א פסול פון די טאטע'ס זייט, משפחת אב קרי משפחה. און איך מיין דער רמב ם פסק'נט מן התורה איז אזוי, אויב איך האב נישט קיין טעות, איך וויל נישט זאגן זאכן אן דאס, איך מיין אז דער רמב ם האלט אז מן התורה איז נאר פסולים פון די טאטע'ס זייט פסול פסול, און פסולים נישט פון די טאטע'ס זייט זענען אלע פסול, אזוי ווי די גמרא זאגט זיי זענען פסולי דרבנן. איך בין כמעט זיכער, איך האב עס געלערנט way back ווען איך האב געלערנט שולחן ערוך so איך געדענק נישט, אבער איך עס ליגט מיך אין קאפ אזוי איז דאס שיטת הרמב ם. by the way, איך האב געלערנט די סוגיא איז good old days, די סוגיא ווען איך האב עס געלערנט אין שולחן ערוך אין הלכות עדות, האב איך געלערנט אין אלט שטאט, איך האב געלערנט בחברותא מיט מיין ברודער שניאור זלמן, און זיי האבן געלערנט אין א שול וואס הייסט איסטאנבולי, און אה ס'איז good memories, anyway ס'איז א שול איז איסטאנבולי, ס'איז דא אין old city איז דא פיר ספרדישע שולן צוזאמען, קיצור איז איינע פון די שולן ס'איז בן זכאי, בן זכאי איז דארט ווי מ'נעמט אן די נייע ראשון לציון, ס'איז א קליינע פיצי שול, אבער ס'איז די עלטסטע ספרדישע שול אין ירושלים מסתם, און זענען שוין מייחס צו רבי יוחנן בן זכאי, אבער על כל פנים ס'איז א אלטע בית מדרש, און לכאורה איך מיין פון די תקופת הראשונים, איז זייער א אלטע בית מדרש, זייער א חשוב'ע ספרדישע בית מדרש, ס'איז אין יענע, ס'איז basically איין בילדינג מיט פיר בתי מדרשים אינעווענדיג, דארט זענען מיר אונז געזעסן און אונז האבן געלערנט די סוגיא, און ס'איז מורא'דיג געשמאק ווען דו לערנסט עס מיט א ברודער, ווייל דעמאלטסט אונז האבן פשוט גע, האסט די גאנצע משפחה, און מ'האט געזאגט פיין, און און ברוך השם די משפחה האט first marriage און second marriage איז געשטארבן דאס, so די גאנצע, האסט די גאנצע picture, ס'איז א מחיה, בעצם איז די way to do it, כ'דארף זיך בעצם צוריקהאלטן עס נישט צו טון, אבער ס'איז מורא'דיג. מ'קען, ארי איז פונקט גוט. לאמיר גיין, דאס איז איינער וואס האט, יא לאמיר גיין, איז לאמיר גיין, ווי האלטן אונז דא? היה קרוב ונתרחק, אבער וכל הקרוב לדבר אותו שעה. און נאך איינער, די פסולים וואס זענען פסול איז אלס קירבה איז קרובים לדבר אותו שעה, היה קרוב ונתרחק. איינער וואס איז אמאל געווען א קרוב איז שוין נישט, לאמיר זאגן ער איז געווען דיין ערשטע cousin ווייל ער האט חתונה, לאמיר זאגן איינער וואס האט חתונה געהאט מיט דיין ערשטע cousin, און יעצט האט ער זיך גע'גט, איז יעצט איז ער כשר לעדות. פיין. רבי יהודה אמר אפילו מתה בתו ויש לו בנים ממנו הרי זה קרוב. אלעס ווען מ'גט זיך איז אויס, ניין? א שווער אז מ'גט זיך איז אויך גוט, ניין? וואו? א שווער יא, ווען מ'גט א קרוב און עס איז רחוק, יא. רבי יהודה זאגט אז נישט. רבי יהודה זאגט אז אז מתה בתו ויש לו בנים ממנו הרי זה קרוב. אויב איינער האט די ווייב איז געשטארבן איז די איידעם יעצט פסול פאר א שווער? ס'זאגט רבי יהודה ס'ווענדט זיך אויב ס'דא קינדער אדער נישט. אויב ס'דא קינדער איז די קינדער ביינדן זיי צוזאמען, אגב, זכר לדבר מן התורה מנין, ווייל זרע אין לה, א בת כהן, יא זרע אין לה, אכילת תרומה. יא יא יא. איינער זאגט דאס? אה, איך מיין, זייער גוט, יא. קיצור, ברוך שכיוונתו. איז זייער, איז איז אזוי. ווי האלטן אונז? רבי דוד בן מייסד ויש לבנים ממנו הרי זה קרוב. פיין. האויב והשונא זענען אויך פסול לעדות. so נישט נאר קרובים, א אויב מיט א שונא. ווער איז א אויב? זה שושבינו. דאס איז די די שושבינו איז די best man ביי זיין wedding, וואס איז היינט אונז טוהן מיר נישט אין דעם גאנצן סוגיא, אבער אמאל האט מען יא געטוהן אין די סוגיא. אמאל א חתונה, מען פלעגט אריין move ן פאר א וואך צייט, די חתן מיט אלע זיינע friends, די כלה מיט אלע אירע friends, מען פלעגט אריין move ן אין א הויז, מען איז נישט ארויסגעגאנגען פון דארט פאר א וואך, מען האט נישט געדאווענט, נישט געלייגט קיין תפילין, פשוט ווייל מען קען נישט מסיח דעת זיין, מען איז געווען busy זיך פרייען ביי די שמחה, און מען האט גע party ט ווי משוגע. דאס איז געווען א חתונה אמאל זיבן טעג, דאס איז געווען די משמעות פון די בית חתנות, פון די שבע ברכות. פיין. איז. יא אוודאי מען האט געמוזט ברענגן gifts און אויב מען האט נישט געברענגט קיין gifts יא דאס איז מען קען עס מוציא זיין אין דין תורה, פיין דאס איז דאס איז די גאנצע ענין. הרי האויב השונא אויב זה שושבינו שונא כל שלא דיבר עמו שלושה ימים באיבה, איינער וואס האט נישט גערעדט דריי טעג מיט א צווייטן נישט ווייל בטעות באיבה דאס איז א שונא, אמר ליה לא נחשדו ישראל על כך, נישט דא אזא זאך חלילה מען רעדט נישט אזוי. פיין. זאגט די הייליגע גמרא, מנא הני מילי וויאזוי ווייס איך אז אז ס'איז דא אזא זאך אין די תורה פסולי קרובים? דתנו רבנן, שטייט לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, ס'שטייט אז מ'טאר מ'קען נישט הרג'נען ווייל מ'הרג'נט נישט א טאטע פאר די עבירות פון זיין זון, און א זון פאר די עבירות פון די טאטע. די גמרא גייט באלד זאגן וויאזוי ווייסטו אז די פסוק מיינט נישט כפשוטו. אבער איז איז דרש'נען חזל מה תלמוד לומר, אם ללמד שלא יומתו אבות על בעוון בנים ובנים בעוון אבות. literally וואס די פסוק מיינט צו זאגן, אז איך הרג'ע נישט אויב די זון האט מחלל שבת געווען הרג'ע איך נישט די טאטע און vice versa, הרי כבר נאמר איש בחטאו ימותו. אז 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 יעדער איינער יעדער מענטש וואס איז מחויב מיתה זאל שטארבן פאר זיינע אייגענע עבירות. איז אויב אזוי איז איבעריג דאס אלא לא יומתו אבות על בנים. וואס מיינט עס בעדות בנים? ובנים לא יומתו על אבות בעדות אבות. אה, איז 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 זעהסטו אז וואס מיינט לא יומתו אבות על בנים? נישט אז די טאטע אויב די זון איז מחלל שבת געווען הרג'ט מען נישט די טאטע, דאס שטייט נישט בחטא יומתו. נאר וואס? נאר אז מען הרג'ט נישט א זון דורך די עדות פון די טאטע און די טאטע דורך די עדות פון די זון, און by the way דא שטייט שוין רש"י רעדט אויס. דא שטייט שוין נישט נאר א טאטע מיט א זון, דא שטייט שוין אחי האב אויכעט. פארוואס? ווייל ווייל ס'שטייט לא יומתו בנים לשון רבים על אבות לשון רבים. און ממילא דאס מיינט נישט נאר על אבות, ס'מיינט אז ס'דא צוויי אבות מיט צוויי בנים. איז די בנים קען נישט מעיד זיין פאר די אבות און די אבות קען נישט ביידע אבות קענען נישט מעיד זיין פאר ביידע בנים. אזוי לערנט די גמרא. so ווייס איך שוין דא אפאר פסולים. איך ווייס שוין אחי אביו. אחי אביו. זייער גוט. אחי אביו און vice versa און בן אחיו. יא, ביידע. און פארשטייט זיך אביו. יא, און בנו. יא, די די אביו בנו און אחי אביו און אדער בן יא, אדער בן בן אחיו, by the way ס'איז אלץ די זעלבע זאך, יא, whatever, איז די אלע שטייט אין די עצם לא יומתו אבות על בנים. לא יומתו אבות על בנים מיינט ס'דא צוויי אבות מיט צוויי בנים, אז די צוויי אבות און די צוויי בנים קענען נישט מעיד זיין איינער פארן צווייטן. לא יומתו בעדות, meaning אויב די צוויי עדים זענען געקומען זאגן אז ער האט מחלל שבת געווען. אויב איינער פון די אבות זענען געקומען מעיד זיין אויף איינער פון די בנים, לאמיר זאגן אז איינעמ'ס טאטע איז געקומען מעיד זיין אויף זיין אייגענע זון, אדער איינער איז געקומען מעיד זיין אויף זיין nephew אז ער האט מחלל שבת געווען, איז לא יומתו בעדות בנים. פיין, לא יומתו בעדות אבות, whatever ס'מיינט. זאגט די גמרא, ובנים בעוון אבות לא, און דו זאגסט מיך אז בנים שטארבן נישט בעוון אבות, והכתיב פוקד עוון אבות על בנים, עוון אבות על בנים, שטייט בפירוש אין די עשרת הדיברות, יא, קענסט דא ליינען, כתב עברי, כתב אשורי, וואס דו ווילסט, איז שטייט אז לא יומתו בנים, איז שטייט פוקד עוון אבות על בנים, על שלשיהם ועל רביעים לשונאו. זאגט די גמרא, ניין, התם כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, אז דארט רעדט מען ווען די זוהן גייען אין די טאטע'ס שלעכטע וועגן, אויב די זוהן גייט אין שלעכטע וועגן דעמאלטס הרג'ע איך אים, און אפשר דעמאלטס איז דא א גרעסערע punishment ווייל ס'איז דורי דורות פון רשעים, אבער אבער ס'איז אבער אבער א זוהן וואס איז א וואוילע יונגעל איז הרג'עט מען נישט אויף די טאטע'ס עבירות. כדתניא, שטייט אין פסוק ואף בעוונות אבותם איתם אותם ימכו. איתם ימכו. ס'מיינט אז די אז די קינדער גייען מיט די טאטע'ס עבירות אויסגעמעקט ווערן. איז כש איז זאגט די גמרא כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם אתה אומר כשאוחזין או אינו אלא כשאין אוחזין אפשר ווען זענען וואוילע אידן איז דא א פסוק אז אפילו איז דא וואוילע אידן גייען גייען פארפאלן דורך די טאטע'ס עבירות. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין כשאומר איש בחטאו יומתו הרי כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם. פיין, זעסט, עס שטייט דאך א בפירוש'ע פסוק איש בחטאו יומתו, איז נישט נאר איין בפירוש'ע פסוק, ס'איז דא א גאנצע פרק יחזקאל, פרק י"ח, וואס די פסוק הייבט אן אל תאמרו עוד המשל הזה בירושלים, אז מ'האט געזאגט אז אבות אכלו בשר ושנים בנים תקהינה. א גאנצע פרק אין תנך, ממש א גאנצע פרק dedicated צו fight ן די פארקרומטע idea אז קינדער שטארבן פאר די טאטע'ס עבירות. און בעצם וואס דאס איז, דאס empower ט אונז אז מ'קען נישט נוצן די טאטע'ס עבירות אלס אן excuse. דו זאגסט אז אבות אכלו בשר ושנים בנים תקהינה, אז די טאטעס עסן sour grapes און די קינדער מאכן א funny face מיט די מויל. ס'ארבעט נישט אזוי. ער האט געגעסן איז ער האט, יעדער איינער איז איז עקסטער און די פסוק רעדט אויס. ממש א גאנצע מעשה. ס'איז געווען א מענטש און ער איז געווען א רשע און ער געהאט א קינד, דער קינד איז א צדיק. מיינט עטס כלל ישראל דער קינד גייט זאגן ניין חלילה. און by the way איך מיין איך האב געזען א מהר"ל אמאל, איך מיין ס'איז א מהר"ל. וואס זאגט אז ס'איז ממש פשוטו של מקרא, ס'איז gorgeous. וואס די מהר"ל זאגט, איז חז"ל דא זאגט, לכאורה נעמען א פסוק און זיי דרייען עס אויס אין משמעות, ס'שטייט אזוי, פוקד עוון אבות על בנים, זאגן חז"ל, במה דברים אמורים, כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, אבער אויב אין אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם איז נישט. עיקר חסר מן הספר. עס צו זאגן דאס מיינט לשונאו, אבער דאס מוז נישט מיינען לשונאו, פוקד עוון אבות לשונאו, וועגן זיי האבן מיך פיינט, וואס האבן מיך פיינט? מען מוז נישט זאגן לשונאו מיינט אז ס'גייט ארויף די בנים, ס'קען מיינען ס'גייט ארויף די טאטע. זאגט די מהר"ל אז ס'איז מוכרח פון די עצם פסוק. וואס שטייט אין די פסוק? פוקד עוון אבות על בנים, ועל שלשים ועל ריבעים. למה לי? פארוואס? פארוואס רעדסטו אזויפיל? וואס על חמשים? דו גייסט גיין עד סוף כל הדורות? וואס רעדסטו אזויפיל? זאגט די מהר"ל, פארוואס? ווייל רוב מענטשן קענען זייער זיידע. ווייניגער מענטשן קענען זייער עלטער זיידע. איז שטייט דא אין די פסוק אזוי, פארוואס פוקד עוון אבות על שלשים ועל ריבעים? meaning, ווייל רוב מענטשן איז דא שילשים, רוב מענטשן קענען שלישי, יא שלישי בראשון, א זיידע איז א שלישי, רוב מענטשן קענען זייער זיידע און אויב זיי קענען זייער זיידע איז אויך זיי מאכן זיי סיי מיט איינעם זיי לערנען זיך אויס פון זיי, זיי זענען מושפע דורך זייער זיידע ווייל זיי קענען זייער זיידע, ועל רובם איז שוין ווייניגער, איז די תורה לימיטעד, כאילו יא שילשים, ועל רובם איז ועל רובם איז א עלטער זיידע, פארוואס גיי איך אזוי ווייט? ווייל אזוי ווייט וואוינען וואוינען מענטשן צוזאמען איז ס'מסתבר אז זיי זאלן זיך אפלערנען. און אויב נישט, איז עס gorgeous, ווייל אויב נישט, וואס האט זיך אפגעשטעלט ביי רביים, און פארוואס דארפסטו צעטיילן די שלשים מיט די רביים? איז די פסוק וויל דיך זאגן, ווייל די מענטשן וואקסן אויף אין איין הויז. א מענטש וואקסט אויף, especially אין יענע צייטן, א בית אב וואקסט אויף מיט זיין זיידע. איז דארט מסתבר זיין מעשה אויך זיין מעשה זיין בידיים, ווייל דו וואקסט אויף מיט אים און דו ווערסט מושפע פון אים. ממש beautiful אפגעלערנטע פסוק. זאגט די גמרא, ולא, און א מענטש צאלט נישט פאר יענעמ'ס עבירות, והכתיב וכשלו איש באחיו, אז איינער גייט פאלן אויפן צווייטן, זיי גייען זיי גייען זיך שטרויכלען איינער אויפן צווייטן איש בעוון אחיו, מלמד שכולם ערבים זה בזה, אז יעדע איד איז כשלו בעוון אחיו, אז איין איד טוט אן עבירה, א איד אין אין טוט אן קנעפלעך, יא ווי מ'האט געזאגט מאכט צו די top קנעפל, whatever, שמד'ט זיך א איד ערגעץ אנדערש, כשלו איש באחיו, אז יעדער יעדער איז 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 יעדער איז ערבים זה בזה. אז איך זע אז אונז זעמיר יא responsible, און אויב דו האסט געזינדיגט בין איך responsible פאר דעם. פארוואס נישט? אלע אידן זענען ברידערס. איך רעד נישט פון עדות דא, איך וויל וויסן יעצט האב איך א טעאלאגישע שאלה, בין איך responsible פאר דיינע עבירות אדער נישט? זאגט די גמרא יא, וכשלו איש באחיו, אז כל ישראל ערבים זה בזה. און ממילא אויב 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 ער whatever איז יא. שמד'ט זיך א איד אין בערלין, איך ווייס נישט וואס יענער טוט, יא, ס'איז דא טויזענטער סיבות פארוואס א איד שמד'ט זיך אין בערלין, ווייל איינער אין בעלז האט אנגעטון די קנעפל, און איינער אין סלאבאדקע האט צוגעמאכט די גמרא, but whatever ס'איז, וועגן דעם שמד'ן זיך אידן אין בערלין. איז אויב אזוי, וכשלו איש באחיו ואיש בעוון אחיו, מלמד שכולם ערבים זה בזה, זעסטו אז איך בין יא responsible. זאגט מיר ניין, התם שהיה בידו למחות ולא מיחי. ווען ביסטו responsible פאר יענעם? ווען דו האסט א השפעה, ווען דו האסט א השפעה און דו האסט נישט משפיע געווען, און דו האסט נישט געזאגט פאר יענעם מוסר, האסט נישט יענעם פרובירט צו העלפן, איז דעמאלטס ביסטו responsible, אויב נישט, ביסטו נישט responsible. גיימיר צוריק צו אונזער סוגיא, גיימיר צוריק צו אונזער סוגיא, האבן אונז געהאט א פסוק לא יומתו אבות על בנים בנים לא יומתו על אבות, פון דארט האב איך געלערנט אז צוויי, אז די אבות און די בנים זענען פסולים איינער פון צווייטן, און ממילא א טאטע איז פסול פאר א זון vice versa, און א פעטער איז פסול פאר א nephew, דהיינו זיין ברודער'ס זון און vice versa. זאגט די גמרא אשכול אבות לבנים ובנים לאבות, וכל שכן אבות להדדי, און דאס איז זיכער אז אבות להדדי זענען פסול, פארוואס? ווייל אויב מיין זון איז פסול פאר דיך, איז די איינציגסטע channel ווי אזוי מיין זון און דיך זענען related איז דורך מיך, איז זיכער אז אבות להדדי זענען פסול, right? ווייל דאס איז ממש ראשון בראשון, דאס איז ground zero. איז אויב אזוי, אבות להדדי דארף איך נישט קיין פסוק ווייל איך ווייס עס פון א קל וחומר. אבער בנים לבנים מנלן. וויאזוי ווייסטו אז צוויי ערשטע cousins, א שני בשני, צוויי ערשטע cousins זענען פסול? זאגט די גמרא, ווייל אם כן לכתוב קרא לא יומתו אבות על בן. מאי בנים? דאפילו בנים להדדי. פיין, אזוי ווייס איך אז מן התורה איז איז ערשטע cousins זענען פסול איינער פון צווייטן. זאגט מיר אשכנ בנים להדדי בנים לעלמא מנלן. אה, so ביז יעצט ווייס איך אז לאמיר רעדן פון בנים, ווייל דאס רעדט די גמרא. so ביז יעצט האבן אונז שוין established אז צוויי ברידערס און זייערע זין זענען אלע פסול איינער פון צווייטן. איז זאגט די גמרא, זענען אלע פסולים צו זאגן עדות וועגן דעם צווייטן לא יומתו אבות בעדות בנים. וויאזוי ווייסטו אבער אז צוויי ערשטע cousins אדער א פעטער מיט א nephew אדער צוויי ברידערס צוזאמען קענען נישט גיין אין court זאגן עדות צוזאמען? אפשר קען, אונז ווייסט מיר אז זיי קענען נישט זאגן איינער וועגן די צווייטע, וויאזוי ווייס איך אז זיי מעגן נישט זאגן איינער צוזאמען מיט די צווייטע? זאגט די גמרא, אמר רמי בר חמא סברא, ס'איז א סברא, כדתניא. אין העדים נעשים זוממין עד שיזומו שניהם. לאמיר האלטן קאפ מיט די סברא. זאגט, איז אזוי. ערשט לאמיר רעדן אויסווענדיג. וואס איז עדים זוממין? דאס האבן מיר געשמועסט נעכטן אין די בלאט. עדים זוממין מיינט עמנו הייתם. די הלכה איז אז עדים זוממין איז דא א דין כאשר זמם ל כאשר עשה כן יעשה לו, כאשר זמם לעשות לאחיו. right? so, meaning דו האסט געוואלט הרג'נען יענעם, דו האסט געקומען זאגן עדות יענעם מחלל שבת געווען, און נגמר הדין על פיך, און מ'האט יענעם דן געווען לסקילה, גייט מען נעמען דעם עד זומם, און מ'גייט, ביידע עדים זוממין, און מ'גייט זיי מאכן סקילה, זיי גייען, מ'גייט זיי הרג'נען. די הלכה אבער איז נאר אין א case ווי ביידע עדים זענען ניזם געווארן. meaning אויב עדים זאגן, אויב ס'קומט די צווייטע גרופע עדים, זיי זאגן עמנו הייתם אויף איינע פון די, עמנו הייתו, יא, אז איינע פון די ערשטע עדים איז געווען מיט זיי ערגעץ אנדערש. די הלכה איז אז מ'ווארפט ארויס די case, אבער מ'מאכט נישט סקילה אויף יענעם. סקילה מאכט מען נאר אויב ביידע עדים פון די ערשטע group זענען ניזם געווארן. קומט אויס, אויב לאמיר זאגן ביידע פון די גייען זיין ברידערס, האלט קאפ, משך איין. איז אזוי, אויב ביידע פון די ברידערס. אויב אין די גמרא שאלה דא וויאזוי ווייס איך צוויי ברידערס אדער צוויי ערשטע cousins לאמיר זאגן קענען זאגן עדות איינס מיטן צווייטן, זאגט די גמרא ווייל לאמיר זאגן דו גייסט יא וועגן א צווייטע יא, so די צוויי ערשטע cousins זענען געקומען אין בית דין זאגן אז ראובן האט מחלל שבת געווען. קומען יעצט צוויי עדים און זיי זענען מזים איינער פון זיי זאגן עמנו הייתם. איז די הלכה איז דא סקילה דא אדער נישט? ס'נישט דא קיין סקילה. סקילה איז נאר דא אויב איך בין מזים דיך און איך בין מזים ביידע עדים. אויף די עדים זוממין. יא? so סקילה גייט נאר זיין אויב מ'איז מזים ביידע פון די עדים זוממין. so אויב מ'איז מזים איינער נישט דא. so יעצט אז איך בין מזים דיין ערשטע cousin. גייט מען דיך הרג'נען. פארוואס גייט מען דיך הרג'נען? ווייל דיין ערשטע cousin האט געזאגט עדות שקר. איז פארוואס הרג'ען מען דיך לא יומתו בנים אהדדי? איז מ'האט דיך געהארגעט נאר וועגן דיין ערשטע cousin האט געזאגט עדות. איז ווער האט דיך געהארגעט? דיין ערשטע cousin. דאס קען מען נישט לא יומתו אבות על בנים. אונז וויל מיר וויסן וויאזוי ווייס איך אז צוויי ערשטע cousins קענען נישט זאגן צוזאמען עדות וועגן א דריטן? ס'דא א דין ביי עדים זוממין אז מען פירט נישט אויס די דין פון כאשר זמם נאר מען איז מזים ביידע. קומט אויס וואס די חילוק צו איך בין מזים נאר דיך אדער איך בין מזים דיך מיט דיין ערשטע cousin ווען ענק זענען ביידע עדים צוזאמען? צו מען גייט דיך הרג'נען אדער נישט? קומט אויס מיט דעם אז ער האט געזאגט עדות צוזאמען מיט דיך האט ער דיך געהארגעט ווייל איך האב אים מזים געווען. און ממילא איז איז דאס איז די סברה, די סברה זאגט אז ס'קען נישט זיין אז לא יומתו אבות על בנים, פיין לאמיר זען דאס זאגט די גמרא אינעווייניג, זאגט די גמרא ווייל ס'שטייט כדתניא אין מנשאים זמין עד שיזומו שניים, ווי איז סלקא דעתך בנים לעלמא כשרים, אז די בנים צוזאמען קעגן א דריטן זענען כשר, איז נמצא עד זומם נהרג בעדות אחיו. אמר ליה רבא, זאגט רבא הער מיך אויס, עס sound זייער גוט אויף paper, אבער כ'האב א אפענע משנה ווי זעסט אז ס'ארבעט נישט אזוי. לטעמי' חדא תנן, שלושה אחים ואחד מצטרפין עמהן הרי אלו ג' עדיות ואין עדות אחת להזמה. נמצא עד זומם משלם ממון ובעדות זו לאמיר זיך אויסרעדן אויסעווענדיג די הלכה איז אז א חזקה איז דריי יאר, אויב דו קומסט זאגן מאי בעית בהאי ארעא, וואס זוכסטו מיין קרקע, זאגט ער איך האב עס געקויפט, און אלס proof כ'האב עס געקויפט, איך האב עדים אז איך וואוין דא דריי יאר, איז די הלכה איז דאס הייסט חזקה, חזקת הבתים. יעצט וואס איז אויב איך ברענג נישט עדים איז געווען דארט דריי יאר, איך ברענג צוויי עדים איז געווען דארט תשפ"א, צוויי עדים תשפ"ב, צוויי עדים תשפ"ג, איז די הלכה איז דאס אויך א חזקה. יעצט וואס איז אויב די אלע צוויי עדים וואס איך האב יעצט גערעדט זענען אלע איז ראובן שמעון לוי זענען ברידערס, זיי זענען איינס פון יעדע group איז ראובן שמעון און לוי, און יהודה די פערדע אין אלע אין אלע דריי groups. איז די הלכה איז כשר, ווייל זענען דריי אנדערע עדות'ן. ראובן און יהודה זאגן פ' א', שמעון און יהודה זאגן פ' ב', און לוי און יהודה זאגן פ' ג'. אפילו ראובן און שמעון און לוי זענען ברידערס. יעצט, אזוי איז די הלכה. יעצט, עדים זוממין דארפן צאלן. so אויב ס'שטעלט זיך אויס אז עדים זוממין ביי חזקה זאגן ליגנט, איז אויב די property קאסט פינף מיליאן דאלער, דארפן די עדים זוממין צאלן פאר די מענטש וואס זיי האבן יעצט געזאגט עדות קעגן, שלא כדין, דארפן זיי צאלן פינף מיליאן דאלער. די איינציגסטע וועג דא צו מאכן פינף מיליאן דאלער איז אויב מ'איז מזים אלע פיר עדים, meaning די דריי ברידערס מיט די יהודה וואס האט זיך צוגעשטעלט. ווי לאנג, פארוואס? ווייל די, ווייל דו האסט נישט געקענט מוציא ממון זיין נאר based אויף די אלע פיר עדים צוזאמען, און ממילא, די, אונז האבן דאך געשמועסט אז כאשר זמם פירט מען נאר אויס ווען מ'איז מזים אלע מענטשן וואס האבן דא געהאט א טייל אין דעם ענין, און ממילא איז גייסטו דארפן מזים, און קומט אויס, קומט אויס אבער, אין די case, ראובן אן שמעון וואלט נישט געצאלט די פינף מיליאן דאלער. די איינציגסטע סיבה פארוואס ראובן צאלט היינט פינף מיליאן דאלער איז ווייל מזים געווען שמעון. איז אויב אזוי זיכער דיין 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 סברה איז א wrong סברה. פארוואס? און און וואס איז פשט? איי וועסטו מיך פרעגן ס'איז א גוטע קשיא. ווייל עדים זוממין איז א צווייטע מעשה. לאמיך אפ לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא. לטעמיך דתנן שלשה אחים ואחד מצטרפין עמהן הרי אלו ג' עדיות ואין עדות אחת להזמה, meaning וואס הייסט ואין עדות אחת להזמה? אז מען מוז זיי אלע מזים זיין כדי ס'זאל זיין די דין וכאשר זמם נמצא עד זומם משלם ממון בעדות אחיו. אלא הזמה מעלמא קאתי, no שייכות, לאז אפ, נישט פון דעם רעדט מען. איז הכא נמי, עס מוז זאגן אז פארוואס דארט איז עס יא, איז ווייל הזמה מעלמא קאתי, הכא נמי הזמה מעלמא קאתי. דאמר אלא אם כן לכתוב קרא, אה, איז אויב אזוי גיימיר צוריק צו אונזער קשיא וויאזוי ווייסט אז צוויי ערשטע cousins קענען נישט מעיד זיין צוזאמען קעגן א דריטן? זאגט די גמרא ווייל אם כן לכתוב קרא ובן על אבות אי נמי הם על אבות מאי ובנים בנים לעלמא. אה, אז again, פריער האט מען געזאגט אז וויאזוי ווייס איך אז בנים להדדי בכלל איז א פראבלעם? ווייל ס'וואלט געקענט שטיין לא יומתו אבות על בן. יעצט זאג איך, ס'שטייט לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות. ס'וואלט געקענט שטיין לא יומתו אבות על בנים והם לא יומתו על אבות. וואס דארף שטיין אין נאכאמאל בנים? נאכאמאל בנים איז צו זאגן אז ביידע בנים צוזאמען קענען נישט זיין קיין גוטע עדים. פיין. זאגט די גמרא, אשכחן קרובי האב קרובי האם מנלן. וויאזוי ווייס איך אז קרובי האם, meaning דיינע ערשטע cousins פון דיין מאמע'ס זייט, און דיין פעטער פון דיין מאמע'ס זייט, איז זענען פסול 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 מן התורה? זאגט די גמרא, אמר קרא אבות. שטייט נאכאמאל אבות, יא? שטייט לא יומתו אבות על בנים, שטייט בנים לא יומתו על אבות. אונז האבן שוין געזאגט פארוואס דארף שטיין בנים צוויי מאל. איז יעצט, פארוואס שטייט אבער אבות צוויי מאל? זאגט די גמרא, אבות אבות תרי זימני. אמר קרא אבות אבות תרי זימני, אם אינו אלא לקרובי אב תרי אינן לקרובי האם. אז עס איז מצד קרובי האב איז עס superfluous, מען דארף עס נישט זאגן. איז אויב אזוי, תנא אינן לקרובי האם. אשכח לחובה לזכות מנלן. איז יעצט די גאנצע סוגיא וואס אונז האבן שוין אוועקגעשטעלט ווי אזוי איך ווייס אז צוויי ברידערס און זייערע זוהן זענען קרובי האם, meaning מיט א פעטער פון די מאמע זייט, איך ווייס מיט א ערשטע cousin פון די מאמע זייט, איך ווייס אז די גאנצע group זענען אלע פסול איינער פאר די צווייטן מן התורה, סיי צו זאגן עדות צוזאמען און סיי צו זאגן עדות, סיי צו זאגן עדות איינער קעגן די צווייטע, סיי צו זאגן עדות צוזאמען קעגן א דריטע. דאס ווייס איך. אבער, דאס ווייס איך אבער פון ווי ווייס איך עס? פון לא יומתו, יומתו, מען הרג'ט מען רצח'ט. ווי אזוי ווייס איך אבער לזכות? אויב איך וויל זאגן אז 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 ער האט געקויפט א פעלד, און די פעלד איז יא זיינס, א מיליאן דאלער, איך וויל אים געבן א מיליאן דאלער, ווי אזוי ווייס איך דאס טאר מען אויך נישט? אמר קרא, יומתו יומתו תרי זימני, אם אינו לחובה תרי אינן לזכות. וואס דארף שטיין יומתו צוויי מאל? איז איינמאל איז איבעריג איז דאס לזכות, פיין, אשכם דיני נפשות, בדיני ממונות מנלן, למעשה אבער סוף כל סוף, meaning לזכות דא קען מיינען נישט א מיליאן דאלער, איך האב געזאגט בטעות ס'מיינט א מיליאן דאלער, ס'מיינט נישט, ס'מיינט איך וויל אים ראטעווען פון מיתה, עס קומען די צוויי עדים זאגן ער האט מחלל שבת געווען, איך וויל זאגן איך בין דארט געווען ער האט נישט מחלל שבת געווען, וויאזוי ווייס איך אז איך אלס א קרוב פון די טאטע זייט מאמע זייט פעטער nephew דאס, וויאזוי ווייס איך אז איך קען נישט, ווייל שטייט יומתו איבעריגע מאל מיינט עס נישט פאר די שטארבן, ס'מיינט פאר די ראטעווען פון די שטארבן, זאגט די גמרא פיין, למעשה די גאנצע פסוק רעדט פון דיני נפשות. לא יומתו על אבות אם יומתו, וויאזוי ווייס איך דיני ממונות, מנלן אמר קרא משפט אחד יהיה לכם, משפט השווה לכם. אז אז משפט אחד, מען מאכט א א א א אלע משפט איז איין גרויסע איז איין גרויסע זאך, איז א היקש פון אלע משפט. אמר רב. okay, ביז דא איז געווען זייער זייער simple. פון דא גייט מען אנהייבן מישן די טאפ אביסל. יא, כ'מיין פון דא באמת געווען simple, יא? לאמיר גיין. אמר רב, אחי אבא לא יעיד לי. so far so good. מיין טאטע'ס ברודער קען נישט זאגן עדות פאר מיך, נישט נאר ער, he, דאס איז די פעטער זיין געזונט, ובנו, מיין ערשטע cousin, מיין פעטער'ס זון, וחתנו, און מיין פעטער'ס איידעם, יא מיין ערשטע cousin, מיין פעטער'ס איידעם. so far so good. אף אני לא אעיד לו, איך קען נישט זאגן, איך, nephew, קען נישט זאגן עדות פאר אים. איז אזוי, אני, איך טאר נישט, ובני, און מיין זון, דהיינו, א great uncle, וחתני, און מיין איידעם, דהיינו ווידער א great uncle דורך די ווייב, קען נישט זאגן עדות פאר די עלטער פעטער. so far so good? זייער שיין. זאגט די גמרא, דאס איז שוין נישט געשטאנען אין די משנה. meaning אזוי, די ערשטע part איז געשטאנען בפירוש אין די משנה. אחי אביו, הוא ובנו, הן בניהם וחתניהם. זייער שיין. meaning די ערשטע cousin, meaning די פעטער, מיט זיין זון און זיין איידעם, דאס איז אפענע משנה. אבער דאס אז די עלטער פעטער קען נישט מעיד זיין פאר מיין פאר מיין זון, meaning נישט עלטער פעטער, מיין פעטער, קען נישט מעיד זיין פאר מיין זון, דהיינו מיין זון'ס עלטער פעטער, און מיין איידעם, דהיינו זיין עלטער פעטער, דאס שטייט שוין נישט אין משנה. ואמאי הוה ליה שלישי בראשון, ואנן שני בשני תנן שני בראשון, שני בראשון תנן שלישי בראשון, לא תנן. meaning, גיי דורך אונזער משנה. אין אונזער משנה איז עסטו זעהן אז די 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 קרוב ווערט בכלל נישט דערמאנט אין אונזער משנה. right? וואס ווערט דערמאנט אין אונזער משנה? אונזער משנה ווערט דערמאנט א שני בשני, צוויי, דאס איז צוויי ערשטע cousins. היינו בניהם וחתניהם, right? אויב דו נעמסט אלע היינו בניהם וחתניהם אין אונזער משנה into account, גייסטו האבן א שני בשני, א שני בראשון. וואס מיינט א שני בשני? צוויי ערשטע cousins. שני בראשון מיינט א פעטער מיט א nephew. די גמרא האט דארט אויסגערעכנט נאך א זאך וואס שטייט אין משנה. ניין. שלישי בראשון, למשל, א זיידע מיט א אייניקל אפילו. אדער א א פעטער מיט מיין זון איז א שלישי, איז איז א ראשון בשלישי. יא, ווייל ווייל ער איז מיין ברודער, meaning מיין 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 טאטע'ס ברודער צו מיין זון, מיין טאטע'ס ברודער איז א איז א ראשון, ווייל ער דארט איז די level פון קירבה, so מיין טאטע'ס ברודער צו מיך איז א ראשון בשני, מיין טאטע'ס ברודער צו מיין זון איז א ראשון בשלישי. מיין פעטער ר' דניאל צו מיין זון לעזער איז א ראשון בשלישי. זייער גוט. יעצט לאמיר גיין ווייטער. זאגט, זאגט די גמרא, איז למעשה אזא זאך שטייט נישט אין משנה, רב האט דאס געזאגט. רב האט געזאגט, מיין פעטער צו מיין זון איז איז נישט בסדר. זאגט די גמרא, מיר גיימיר לערנען אביסל אנדערש אין די משנה. מאי חתנו דקתני במתניתין? חתן בנו. וואס שטייט? הן? שטייט אזוי, אחי אביו, לאמיר גיין צו די פעטער יעצט, okay? משה חיים. די פעטער איז אזוי, איז איז דא דא א פעטער, שטייט אין משנה אז די פעטער איז אסור איז אסור פאר מיך, הן ובניהן וחתניהן. ס'מיינט די פעטער, זיין זון און זיין איידעם. זאגט די גמרא ניין, האסט נישט גוט געלערנט. ס'איז הן. בניהם, די פעטער'ס זון, און די בניהם'ס חתניהם. יא, חתניהם גייט ארויף אויף בניהם. קומט אויס, וואס בין איך צו מיין פעטער'ס אייניקל חתניהם? איך בין א ערשטע cousin once removed. איך בין א ערשטע cousin once removed, דאס הייסט א שלישי בשני. און און רב גראדע האט נישט גערעדט פון א שלישי בשני, רב האט גערעדט פון א עלטער פעטער. א עלטער פעטער איז א ראשון בשלישי. איז so מ'גייט וועגן דעם האט מען געדארפט א board by the way וועגן די שלישי בשני דאס גייט די גמרא פרעגן אז אפילו רב האט נישט געזאגט אז שלישי בשני רב האלט בפירוש שלישי בשני איז כשר אבער על כל פנים יעצט ווי אזוי אונז פארענטפערן די משנה אונז האבן געזאגט אונזער משנה רעדט נאר פון שני בשני איז די ווארצל וואס אונזער משנה גייט איז שני בשני ראשון בשני און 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 שני בשני אבער רב האט געוואלט זאגן אז אפילו א א עלטער פעטער פאר זיין פאר זיין great nephew איז פסול און דאס איז א ראשון בשלישי, ראשון בשלישי שטייט נישט אין די משנה האט די גמרא געזאגט ס'שטייט יא, ווי שטייט עס? ס'שטייט א פעטער איז פסול, בניהם איז פסול, און חתניהם, דו האסט געמיינט חתניהם גייט ארויף די פעטער'ס חתניהם, ניין ס'גייט ארויף די בניהם'ס חתניהם, זאגט די גמרא, מנין שני בשני תנן, שני בראשון תנן, שלישי בראשון לא תנן, זאגט די גמרא מאי חתנו דקתני מתניתין חתן בנו, זאגט די גמרא פיין, so דו ווילסט יעצט זאגן אז א שלישי בראשון איז א פראבלעם, שלישי בראשון איז א פראבלעם, וואס זאגסטו מיך מאדנע זאכן חתן בנו, זאג מיך קלאר, זאג מיך א אייניקל, א אייניקל איז די ultimate ראשון בשלישי, ווייל פארוואס? ס'דא א טאטע, א זון איז א ראשון בשני, איז ראשון שני שלישי, איז א ראשון שלישי איז איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, וליתני בן בנו, זאגט די גמרא מילתא גבוה קא משמע לן, ביסט גערעכט איך וואלט געקענט, נאר איך וויל דיך זאגן די בעל כאשתו, איך וויל דיך זאגן א עקסטערע דין אז בעל כאשתו, אז סתם זאלסט וויסן אז יעדע מאל, ווייל דו וואלסט געקענט טראכטן אז דער חתנו פון די בנו איז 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 א פראבלעם, איז איז אנדערש, פארוואס ווייל ער איז א איידעם, די גמרא גייט טאקע באלד זאגן אז עס איז אביסל אנדערש, איז איז דו וואלסט געקענט טראכטן איז אביסל אנדערש ווייל ער איז א איידעם, קא משמע לן אז בעל כאשתו, זאג מיר רבי אלעזר תני רבי חייא שמונה אבות שם עשרים וארבעה, רבי חייא זאגט אז אין אונזער משנה איז דא אכט מענטשן, די גמרא גייט באלד פרעגן אז ס'איז דא ניין, אבער אין אונזער משנה גייסטו אדורך עס אזוי, אחיו, אחי אביו, אחי אמו, בעל אחותו, בעל אחות אביו, בעל אחות אמו, בעל אמו וחמיו, איז אכט, לאז אויס גיסו, גיסו און whatever איז א זאך פאר זיך, איז האסט אכט, איז די אכט איז הן איז אכט, בניהם איז וויפיל? 16, וחתניהם איז twenty four. אויב דו זאגסט יעצט אז נאך א generation אונטער דעם אויכעט, ווייל דאס איז וואס דו זאגסט, זאגסטו אפילו ראשון בשלישי, איז לייג צו נאך אכט, איז thirty two. זאגט די גמרא, ואלא דתני רבי חייא שמונה אבות שהם עשרים וארבעה, הני תלתין ותרתין הוו. by the way אויב איך וויל דיך confuse ן און איך גיי ווייל איך קען זיך נישט איינהאלטן עכט צו פערציג, ווייל נישט נאר די נעקסטע זון, ס'דא די נעקסטע generation פון איידעמער אויך, און בעל כאשתו. אבער איך האב שוין געזאגט די יסוד פון בעל כאשתו דארף איך נישט זאגן נאכאמאל. פיין. איז יא בעצם ניין אויב דו גייסט דארט נאך א דור איז נישט נאר ס'איז נישט נאר 32 ס'איז 40 ווייל דו לייגסט צו נאך אכט איידעמער אויכעט אבער איך האב שוין געזאגט די יסוד פון איידעמער איך דארף נישט זאגן נאכאמאל פיין יא וואלט זי דארף זיין 32 פארוואס זאגסטו מיך אז ס'איז 24 זאגט די גמרא לעולם חתנו ממש איז cancel יעדע זאך וואס מ'האט געזאגט אין די לעצטע צוויי מינוט מ'גייט צוריק מ'גייט צוריק אין די משנה ווען ס'שטאט ווען מ'זאגט הן בניהם וחתניהם רעדט מען חתניהם ממש איז אויב אזוי רב האט טאקע נישט אין די משנה אז זאל שטיין ראשון בשלישי, ואמאי קרי ליה חתן בנו? כי וואס? כיוון דמעלמא קאתי כדור אחר דמי. וואס? יא יא, מנהג אזוי. ניין, פשוט מען טייטשט נישט די משנה, מען גייט טייטשן די משנה ווי מען האט עס געטייטשט ווען מען האט געלערנט. אז הן בניהם וחתניהם מיינט די פעטער זיין געזונט, די פעטער'ס זון און די פעטער'ס איידעם. דאס מיינט עס. מען גייט נישט זאגן נאך א דור ווייל דעמאלטס גייען מיר אריינדרייען די 32 40 און זאל מען נישט אהין גיין. שטייט נישט אין די משנה אין די, וואס? נישט די זון זיין, נישט דיין ערשטע cousin 'ס איידעם, ניין. נאר וואס? נאר ווי ווייס איך די משנה ראשון בשלישי? ווייל די דיין דיין ערשטע דיין ערשטע cousin, דיין צוקונפטיגע ערשטע cousin, איז נישט איז נישט עכט דיין קרוב. די חתונה פון די פעטער איז נישט עכט דיין קרוב. ער האט חתונה געהאט מיט דיין ערשטע cousin. דאס איז די ראשון בשלישי. איך קוק אים אן ווי נאך א דור, נאך א דור, ער איז א דור שפעטער. פארוואס? ווייל ער איז יעצט צו אריינגעקומען אין משפחה, ער איז נישט, ער איז נישט בעצם א בלוט קרוב, און נאכאמאל, ווען ס'איז דיין שוואגער, נו, הער איך. אבער יענעם, עד כאן. און וועגן דעם, ווי ווייסט רב אז א עלטער פעטער איז נישט גוט, וויאזוי ווייסט רב אז א ראשון בשלישי איז פסול? פון א ערשטע cousin פון א פון חתונה. מאי קרי ליה חתן בנו, כיוון דמעלמא קאתי כדור אחר דמי. פארוואס treat איך א איידעם זוי ווי א דור שפעטער? ווייל ווייל איז מעלמא קאתי. זאגט די גמרא, אבער למעשה, למעשה אי הכי הוה ליה שלישי בשני, אויב דו גייסט זאגן. אז די די איידעם פון די זון איז א פראבלעם, איז קומט אויס, meaning, נישט קיין חילוק, אבער דו גייסט זאגן אז די איידעם, די איידעם, דו זאגסט דאך אז די איידעם איז א דור שפעטער, right? יעצט אזוי, איך מיט מיין ערשטע cousin זענען וואס? שני בשני, right? צוויי ברידער זענען ראשון בראשון, צוויי ערשטע cousin זענען שני בשני. אונז האבן יעצט געזאגט אז די נייע איידעם דארט, די נייע איידעם איז א דור שפעטער, כאילו. איז ער איז א שני בשלישי. א שני בשלישי לית מאן דאמר איז פסול. איז א שני בשלישי, ווי קומט אריין שני בשלישי? רב האט געזאגט א שלישי בראשון. שלישי בראשון, פיין, יעדע מאל מען רעדט פון די ראשון איז דא מער סברה צו פסל'ען. אבער זאגן א שני בשלישי, ווי קומט דאס דא אריין? פרעגט די גמרא, אי הכי הוה ליה שלישי בשני ורב אכשר שלישי בשני. אלא רב דאמר כרבי אלעזר, מען דארף זאגן רב זאגט ווי רבי אלעזר דתניא רבי אלעזר אומר, כשם שאחי אבא לא יעיד לי, אזוי ווי די פעטער זיין געזונט טאר נישט זאגן עדות פאר מיך, הוא ובנו וחתנו, ער מיט זיין זון מיט זיין איידעם, כך בן אחי אבא לא יעיד לי, הוא ובנו וחתנו. אה, איז דא א, איז רב טאקע קומט נישט פון אונזער משנה, אבער ער קומט פון א רבי אלעזר. זאגט די גמרא, אבער דו האסט נאך אלץ דיין פראבלעם, וקט אבא שלישי בשני, ורב אכשר שלישי בשני. און די, ס'קען נישט זיין רב קומט מיט דעם, ווייל ער זאגט קלאר אז שלישי בשני איז א פראבלעם, און רב האלט נישט, רב האלט קלאר אז שלישי בשני איז גוט נאר אז שלישי בראשון איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, רב סבר דכמוה דפליג עליה בחדא. ביסט גע, נאכאמאל, איך קען אים נוצן אזויפיל צו זאגן אז א שלישי בראשון איז א פראבלעם, איך נעם עס נישט אזוי ווייט ווי רב אלעזר. רב אלעזר זאגט אפילו אז שלישי בשני איז א פראבלעם און אונז גיימיר נישט מיט דעם. אבער קל וחומר אז רב אלעזר זאגט שלישי בראשון איז א פראבלעם, דאס האלט יא. מאי טעמא דרב דאמר קרא לא יומתו אבות על בנים ובנים, שטייט לא יומתו אבות על בנים ובנים, וואס איז דער ו'? לרבות דור אחר, ורבי אלעזר על בנים, אמר רחמנא, פסולי דאבות שדי בנים, אז יעדע פסול וואס איז דא אויף די טאטע איז דא אויף די זון, ממילא קויפסטו דיר נאך א גאנצע דור פון פסולים. אמר רב נחמן, אחי חמותי לא יעיד לי, די ברודער פון מיין שוויגער לא יעיד לי, בן אחי חמותי, מיין cousin פון מיין ווייב'ס זייט, לא יעיד לי, בן אחות חמותי, מיין cousin פון ווייב'ס זייט דורך נאר נישט די זון, נאר נישט מיין ווייב'ס, נאר נישט מיין שוויגער'ס ברודער, מיין שוויגער'ס שוועסטער'ס זון, אויכעט לא יעיד לי, ותנא תנא, די אלע זאכן שטייען בפירוש אין אונזער משנה, וואס שטייט בעל אחותו? יא, שטייט בעל אחותו איז די מאן פון דיין שוועסטער, די רב זיין געזונט דא, און בעל אחות אביו איז די מאן פון פון דיין טאטע'ס שוועסטער, meaning דיין דיין פעטער פון דיין טאטע'ס זייט, אבער דיין טאטע'ס דיין טאטע'ס שוועסטער'ס מאן, און בעל אחות אמו, און די זעלבע זאך פון דיין פון פון דיין פון דיין פון דיין מאמע'ס זייט. הן ובניהם וחתניהם. איז מאך די math, איז די בניהם וחתניהם קומט אויס אז שוויגערס, ברידערס, פעטערס, דאס אלעס קומט אויס. אמר רב אשי כיון דבי עולא ווען זיי האבן געלערנט ביי עולא איבעיא להו מ'האט אים געפרעגט, אחי חמיו, וואס איז מיט די שווער'ס ברודער? מאי. בן אחי חמיו, מאי. בן אחות חמיו, מאי. וואס איז מיט די שווער, די שווער'ס ברודער, די די ערשטע cousin פון די שווער, און די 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 ערשטע cousin פון פון די שווער דארט נאר זיין שוועסטער, מאי, אמר ליה תניתוה ס'איז אונזער משנה, אחיו ואחי אביו ואחי אמו, היינו בניהם וחתניהם, בפירוש אונזער משנה. רב איקלע למזבן גבילה, רב איז געגאנגען קויפן גביל, בעו מיניה מ'האט אים געפרעגט אזוי, מהו שיעיד אדם באשת חורגו, וואס איז איינער זאל מעיד זיין פאר זיין step זוהן'ס ווייב? יעצט פארוואס פרעגט ער דאס? אונז ווייסן מיר דאך אז אז נארמאל אלע פסולים אין די משנה איז הן בניהם וחתניהם including קל וחומר די ווייב. די שאלה דא איז חורגו איז לבדו. חורגו איז נישט פסול הן בניהם וחתניהם. די שאלה איז איז די ווייב כאילו אפגערוקט אדער די ווייב נישט אפגערוקט. זאגט די גמרא בסורא אמרי בעל כאשתו. בפומבדיתא אמרי אשה כבעלה. אה. גוטע שאלה וואס איז די חילוק צווישן בעל כאשתו און אשה כבעלה. פיין. אבער על כל פנים אז אפילו חורגו ביסטו נישט פסול הן בניהם וחתניהם אבער אשתו יא. אמר רב הונא אמר רב נחמן מנין שאשה כבעלה דכתיב ערות אחי אביך לא תגלה אל אשתו לא תקרב דודתך היא. מיר וואס מיינט דאס? דיין דיין פעטער'ס ווייב ערותך היא, דודתך היא, שטייט דודתך היא, ווייל אשת דודו היא. דיין פעטער'ס ווייב איז איז דודתך, זי איז נישט דודתך, זי איז דיין פעטער'ס ווייב. פארוואס זאג איך אז זי איז דיין מומע? דיין מומע מיינט דיין טאטע'ס שוועסטער. דיין טאטע'ס שוועגערין איז נישט דודתך, על כרחך שטייט דא אז בעל כאשתו. בעל כאשתו מיינט אז מ'קען עס אפילו רופן דודתך. מכלל דאשה כבעלה. בעל אמו הוא ובנו וחתנו. בעל אמו איז, וואס מיינט בעל אמו? בעל אמו מיינט א step טאטע. א step טאטע, נישט נאר ער, נאר זיין זון אויך. זיין זון, זיין זון איז מיין ברודער. ווייל דיין טאטע'ס זון איז דיין ברודער. אה, איז דאס וואס דו טראכסט, דאס גייט די גמרא אויסרעדן. זאגט די גמרא, בנו היינו אחיו. אמר רבי ירמי' לא נצרכא אלא לאחי האח. ס'מיינט אזוי, ס'דא דא second marriage. און יעדער ווייסט דאך ביי second marriage איז דא מאנס. מיינס, דיינס און אונזערע. איז איז אזוי, די שאלה איז אזוי, ווען ווען ס'איז דא א אונזערע, ווען ס'איז נישט דא קיין אונזערע איז לכאורה נישט דא די שאלה, ווען ס'איז דא א אונזערע, איז דעמאלס די מיינס מיט די דיינס זענען זענען כשר איינס אויפן צווייטן, זיי share ן א common sibling, right? איז אויב אזוי, איז היות זיי share ן א common sibling קען זיין אז זיי זענען פסול צו זאגן איינס איינער פון צווייטן ווייל זיי זענען בעצם קרובים, איז דעמאלס איז איז דעמאלס איז די זון פון א step אפילו ער איז נישט מיין קרוב, יא meaning די צוויי מענטשן זענען נישט קיין קרובים. די ניין, די מיינס מיט די דיינס. די מיינס מיט די דיינס זענען נישט קיין קרובים בכלל. זיי share ן א common, די אונזערע. זענען ביידע ברידערס פון די אונזערע. איז ממילא איז זיי זענען, זיי זענען פסול איינער פון צווייטן. דאס מיינט בניהם פון די דאס. זאגט די גמרא אינעווענדיג, אי בעל אמו הוא בנו וחתנו בנו אינו אחיו, אמר רבי ירמי' לא נצרכה אלא לאחי האח. די ברודער פון די ברודער. רב חסדא אכשר באחי האח. רב חסדא האלט זיך כשר איינער פון צווייטן. אמר ליה לא שמיע לך דרבי ירמי'? האסט נישט געהערט? אמר לי לא שמיע לי, ניין איך האב נישט געהערט, כלומר זאגט די גמרא גוט האט ער געהערט, לא סבירא לי, איך האלט נישט, איך האלט נישט ער גערעכט. זאגט די גמרא פיין גיימיר צוריק צו די קשיא, אי הכי אינו אחיו, פארוואס דארפסטו זאגן אז דער טאטע זון איז פסול, איז א ברודער? ניין זאגט תנא הכא מן האב תנא הכא מן האם, ס'מיינט א האלבע ברודער, אז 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 סיי א ברודער פון די טאטע זייט, סיי א ברודער פון די מאמע זייט, ביידע זענען א פראבלעם, meaning אחים מן האם, וואס איז בעצם א חידוש, איז נישט ראוי ליורשו, רבי עקיבא אפשר האלט נישט פסול מן התורה, אחים מן האם עט זיין פסול, וועגן דעם דארף שטיין אין די משנה בן בעל אמו ובניהם. אמר רב חסדא, אבי חתן ואבי כלה מעידין זה את זה. צוויי מחותנים קענען מעיד זיין איינער אויפן צווייטן, ולא דמי להדדי אלא כי אכלה לדנא. ס'איז די איינציגסטע קירבה וואס זיי האבן איז אזוי ווי די טאפ מיט די דעקל. meaning די טאפ מיט די דעקל זענען מורא'דיג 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 שטארק צוזאמען. דאס זענען צוויי אנדערע זאכן. יעצט זיי זעען אויס צוזאמען, זיי זיצן איינער אויפן צווייטן, זיי support ן איינער דעם צווייטן, אבער זענען נישט בעצם איין זאך, זענען צוויי. ס'איז א דעקל וואס fit נישט? איך האב געמיינט אפילו א דעקל וואס fit יא. יא. כמגיפה שאינה דומה לחבית. פיין. איך האב געמיינט אפילו א דעקל וואס fit יא. okay. אמר רבה בר חנה, מעיד אדם לאשתו ארוסה. א מענטש קען זאגן עדות פאר זיין ווייב ווען זי איז אן ארוסה. יא, אונז ווייסן וואס איז דא ארוסה, איז דא א נשואה. איז ווען ווען זי איז נאך א ארוסה איז ער נישט קיין נוגע בדבר, זיי share ן נישט איין account, און ממילא איז ער נישט קיין נוגע בדבר, און נישט קיין קרוב, די ווארט איז נישט קיין קרוב, אמר רב הונא, לא אמרן אלא לאפוקי מינה, אז ער קען מעיד זיין ארויסצונעמען געלט פון איר, אבער לעיולי לא לא, פארוואס? ווייל ווייל די געלט וואס מען גייט יעצט אריינברענגען איז א נוגע בדבר, ווייל נאכן חתונה העט זיין די געלט, פארשטייט זיך דא די תורה אויב זי האט די בילדינג, און די ער גייט חתונה מיט איר אין א חודש דעמאלטס גייט מען מאכן joint accounts, און ממילא אוודאי איז א נוגע בדבר איז ער פסול. זאגט מיר ולא, ס'איז נישט אמת, לא שנא לאפוקי לא שנא לעיולי לא מהימן, עס איז נישט דא אזא זאך, א אשתו ארוסה איז א אשתו ארוסה, וואס דרייסט א קאפ און מען טאר נישט. זאגט די גמרא, מאי דעתך וואס האסטו געהאלטן אנדערש, דאמר רבי חייא בר אבא משמיה דעולא, אשתו ארוסה, די הלכה ביי אשתו ארוסה איז לא אונן ולא מטמא לה, אז מען איז נישט מטמא אויב ער איז א כהן, און לא אונן מען זיצט נישט שבעה, whatever, meaning וכן היא לא אוננת ולא מטמאה, מתה אויב זי שטארבט, אינו יורשה ירש'ט ער נישט, מת הוא אויב ער שטארבט, גובה כתובתה, למעשה א כתובה איז יא דא. איז איז זעהסטו אז לגבי רוב דינים איז א ארוסה נישט מטמא לה, נישט יורשה, איז אויב אזוי איז וועגן די זעלבע סיבה הייסט ער נישט א ווייב, איז אויב ס'הייסט נישט א ווייב זאל ער קענען זאגן עדות. זאגט די גמרא, again ווייל א ווייב איז נישט א בעצם'דיגע קירבה, ס'איז די קירבה דורך די marriage, און אויב די marriage איז נאכנישט בעצם, און אזוי ווי דו זעסט אז רוב דינים הייסן זיי נאכנישט חתונה געהאט, איז אויב אזוי זאל מען זאל מען זיין כשר. זאגט די גמרא, ס'איז נישט ס'איז נישט גערעדט צו די זאך, פארוואס? ווייל התם לגבי לטמא לה איז בשארו תלי רחמנא, די תורה זאגט שארו, שארו מיינט אז מ'וואוינט צוזאמען, דאס איז שארו און אכתי לאו שארו, הכא האט נישט מיט שארו, הכא איז משום קריבה דעתי, והא אקרבה דעתיה לגבה, דא די סיבה וואס די תורה פסל'ט איז ווייל קריבה דעתיה, און ארוסה סוף כל סוף מ'גייט חתונה האבן א וואך ארום, און דא די וואס דרייסט א קאפ זענען נישט קיין קריבה דעתיה, אוודאי זענען זיי פסול, און מ'גייט זיך דא מוזן אפשטעלן בעל כרחנו.